Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa ulumina fi daraini amin. Ila hadrati Nabil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa tabi'in wa atba'i tabi'in sama ila jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa ilal malaikatil muqarrabin khususan ila sultanil ulama Sayyiduddin bin Abdissalam summa ila mu'alifi hadal kitab Riyadil Badi'ah summa ila syekhi wa murabbi ruhi as-sahalam suin faqih wa masyayikhi wa asadidihi summa ila walidina al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para hadirin al-asatid wal asatidah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, anak-anak yang berbahagia, pada kesempatan yang sangat istimewa ini kita bersama-sama bersyukur kepada Allah diberi banyak kenikmatan-kenikmatan yang kita semuanya tidak mampu menghitung akan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih-lebih nikmat yang kita terima, kita masih dijadikan Allah sebagai orang Islam, orang mukmin yang selalu berusaha untuk menuju takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana spiritnya bulan Ramadan kita, la'allakum tattaqun, agar supaya kita semuanya mampu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Salawatuhu wa salamuhu tetap kita haturkan kepada junjungan kita Nabiullah, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada sore hari ini kita akan mengkaji kitab Riyadil Badi'ah dalam permasalahan rukun-rukun sholat. Sebelum kita baca kitab ini, perlu kita sampaikan bahwa sholat tidak pernah bosan untuk kita diskusikan, untuk kita bahas, karena memang sholat adalah termasuk amal ibadah yang dijadikan Allah sebagai barometer amal-amal yang lain. Ketika amal-amal yang lain itu harus dipertimbangkan, harus dihisab, maka yang lebih dulu dihisab adalah masalah sholat. Jika sholatnya baik, maka amal ibadah yang lain dianggap Allah sebagai amal yang baik. Allahumma amin. Itu termasuk ibadah yang istimewa. Dan juga sholat ini kenapa juga sebagai ibadah yang istimewa? Karena perintah sholat termasuk perintah yang istimewa, tanpa harus melalui malaikat Jibril. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung ditimbali Allah
menuju Allah langsung. Ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, itu adalah perintah sholat yang dimana Kanjeng Nabi Muhammad SAW langsung mendapatkan perintah dari Allah tanpa melalui malaikat Jibril. Kalau ibadah-ibadah yang lain disampaikan melalui malaikat Jibril, maka dari itu sholat merupakan ibadah yang istimewa. Dan juga para hadirin anak-anak yang saya cintai, nanti kita fokus pada pembahasan terkait dengan rukun-rukun sholat. Memang di dalam sholat itu banyak hal yang harus diperhatikan. Ada hal-hal yang harus dilakukan dalam sholat, ada hal-hal yang tidak boleh dilakukan di dalam sholat, ada hal-hal yang wajib dilakukan, ada hal-hal yang sunnah dilakukan. Artinya apa? Bahwa sholat itu janganlah menjadi beban kita sebagai orang Islam. Kewajiban iya, tapi jangan kamu merasa keberatan dengan kita melaksanakan sholat. Karena hakikatnya sholat itu juga mudah. Hakikatnya sholat itu tidak sulit. Hakikatnya sholat itu cuma sebentar. Sejen beda nek kapan kula sampean kabeh. Nek HP-an iso sak jam, 2 jam, 3 jam kuat nggih. Sanggup nggih. Sholat ana wong sholat sampai sak jam. Ora ana. Sembayang duhur sak jam ora ana. Sembayang asar sak jam ora ana. Lili pirang jam nek sembayang? 5 menit. Nggih. Paling-paling 5 menit. Sudah selesai. Ini berarti sholat itu mudah. Maka juga dalam kajian sore hari ini kita membahas tentang rukun-rukun sholat, yang mana rukun-rukun itu berarti hal-hal yang harus dilakukan saat kita sholat. Rukun itu termasuk hal-hal yang tidak boleh kita tinggalkan. Ketika seseorang meninggalkan rukun sholat, maka sholatnya batal. Bismillahirrahmanirrahim. Babu arkanis sholati, utawi iki iku ana bab nerangake pira-pira rukune salat. Arkanuha utawi pira-pira rukune salat salah sata asara iku 13. Bahwa rukun-rukun salat itu jumlahnya ada 13. Ini yang ada di dalam kitab Riyadil Badi'ah. Ada juga dalam kitab yang lain bahwa jumlah rukun sholat itu tidak 13, akan tetapi jumlahnya adalah 17. Pak, kenapa kok ada perbedaan antara satu kitab dengan kitab yang lain? Bahwa kenapa harus ada perbedaan? Kalau jumlahnya 13 itu menganggap bahwa tumak-nina yang ada di dalam sholat itu bagian dari sifat rukun yang ada. Sedangkan di kitab yang lain tumak-nina itu langsung dimasukkan dalam hitungan satu rukun. Saya ulang ya, biar bisa membedakan bahwa kenapa yang lain ada bilang rukun sholat itu jumlahnya 17, sedangkan kitab ini jumlahnya hanya 13. Itu semuanya letaknya ada pada rukun tumak-nina. Kalau dalam kitab ini yang jumlahnya 13, tumak-nina dimasukkan ke dalam sifat dari sebuah rukun. Misalkan di sana nanti ada rukun yang namanya ruku ai bitumaknina, ruku plus tumaknina. Dan tumaknina itu menjadi sifatnya ruku. Yang kedua-duanya harus dilakukan.
Lah kemudian yang lain menganggap yang 17 itu menghitung satu, rukuk sendiri, tumak nina sendiri, sehingga nanti jumlahnya keseluruhannya adalah 17. Hakikatnya sama, karena baik rukun yang itu tidak disebutkan sebagai sifat ataupun tidak, itu hakikatnya sama, karena sama-sama tidak boleh ditinggalkan. Rukuk plus tumak nina, rukuk tok tanpa tumak nina, maka sholatnya tidak sah. Oke, nanti ada perinciannya satu per satu. Al awalu tawi kang kawitan, an-niyatu iku niat, makrunatan hale dan barengi bijusin kelawan bagian, min takbiratil ikhrami saking takbiratul ikhram. Rukun sholat yang pertama adalah niat. Niat ini harus dilakukan makrunatan bijuz'in min takbiratil ikhram, bahwa ketika kamu niat harus dilakukan saat melakukan takbir Allahu Akbar. Di saat kamu bilang Allahu Akbar itu kamu harus mengucapkan niat. Lalu bagaimana niatnya itu di mana? Wa mahaluha fi qalbi, bahwa niat itu diucapkan di dalam hati. Lah Pak, biasanya kok diucapkan di lisan? Ya, bahwa kita mengucapkan di lisan itu hukumnya sunnah. Contoh misalkan kita sholat duhur, usolli fardad duhri arba'a raka'atim mustaqbilal kiblati ada'am makmuman, kalau jamaah makmuman lillahi ta'ala, itu diucapkan di lisan, berarti sebelum kita melakukan takbir. Kenapa kok kita harus melakukan itu? Kenapa kok dihukumi sunnah juga? Karena ucapan niat di lisan itu untuk membantu kita melakukan niat di dalam hati. Mergo kapan kula sampean kabeh langsung ujuk-ujuk, misalnya sholat duhur ya, ujuk-ujuk langsung nanggone soft, terus kemudian Allahu Akbar tanpa mengucapkan usolli, bisa jadi kita sulit untuk melakukan niat di dalam hati. Makanya sadurunge kudu dilatih dhisik atine dengan ucapan di lisan. Wasani utawi kang kaping pindho al-qiyamu iku ngadeg fil fardhi ing dalem salat fardhu lil qadiri, keduwene wong kang kuwasa ngadeg alaihi ngatasé qiyam. Waman utawi sapane wong ajaza iku apes sapa man anil qiyami saking ngadeg sholat, mongko salat sapa wong jalisan hale lungguh. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa man anil julusi saking lungguh, ittaja'a mongko turu miring sapa man ala janbihi ngatasé lambung loro lambunge man, wastaqbala lan madhep sapa man al kiblata ing kiblat biwajhi kelawan wajahe man, wa muqaddami badanihi lan arang garepe man. Rukun yang kedua adalah berdiri. Tentu berdiri ini di saat juga kita melakukan takbiratul ihram. Bukan berarti takbiratul ihram mari ngono lagi ngadeg, mboten. Tapi berdirinya itu juga saat melakukan takbiratul ihram atau niat. Ya. Ora kok dewe, tapi satu waktu di situ mengandung beberapa rukun. Di antara yang kedua adalah kita harus berdiri saat melakukan niat atau takbir. Itu masuk rukun, tidak boleh ditinggalkan.
Itu pun jika kita melakukan sholat fardu. Karena selain sholat fardu artinya sholat sunnah berbeda. Kalau sholat sunnah boleh kita tidak berdiri, tapi kalau sholat fardu wajib berdiri. Jelas ya? Waman aja ya masalahnya Pak. Nek gak iso ngadeg piye? Mosok angkat gak sembayang. Ya ndak? Terus bagaimana? Maka di situ ada solusi. Waman ajaza anil qiyami shalla jalisan. Barang siapa yang tidak mampu untuk berdiri, maka ada toleransi, ada keringanan. Ya wis silakan kamu sholat dengan duduk. Ora iso ngadeg sholate karo lungguh. Pak nek gak iso lungguh piye? Nek kapan gak iso lungguh ittojaah, maka tidur miring, nggih. Tidur miring. Ora iso ngadeg lungguh, ora iso lungguh turu tapi turune miring sik. Lah miringe pun itu kudu gawe lambung sing tengen. Nggih, gawe lambung sing tengen. Nek sing kiwa iku engko hukume berbeda. Wa yukra wulan dan makruno ayat toja'a apa yen to turu miring sapa man alal janbi ngatasé lambung al aisari kang kiwa min gori udrin saking tanpa udzur. Dadi sing pertama turu miring ku carane gawe lambung sing tengen. Berarti posisine sirahe ndok ndi? Ndok lor apa ndok kidul? Tetep kudu madhep ke kiblat. Turu miring, madhep ke kiblat. Engko sapa sing takon praktek sembayang karo turu miring? Sampean ya? Ya, siap ya. Nggih. Sik jelasno dhisik. Pokoke turu miring. Turu miringe piye? Sirahe ndok endi? Kepalanya di mana? Di utara atau di selatan? Kalau lambung kanan berarti posisinya kepala berada di utara. Kaya dene sampeyan nek kapan delok no wong mati disarene ndok ngene kuburan, iku posisine persis iku salat karo turu miring. Iku persis. Sirahe ndok lor, mari ngono sendakep, madhepe ya madhep kiblat, madhep ngulon nggih. Madhep ke kiblat. Ayo ana sing praktek. Mau? Coba ya. Salat dengan tidur miring ya. Kepalanya berada di sana, tidur ya. Tidur, kepalanya berada di utara sudah. Sekarang menghadap kiblat. Nah, di sini berarti iku turu sampeyan nek ndok omah iku. Oke, seperti sebagaimana sholat ya. Perhatikan kepala berada di utara menghadap ke kiblat. Tangannya sendakep biasa. Ya katakan takbir dulu. Allahu Akbar. Allahu Akbar lah begitu. Lah kakinya juga ya jangan begitu. Itu nek kademen sampean jingkrung nggih. Diluruskan. Lah ya seperti orang meninggal di kuburan, persis seperti sampean ya. Hadap sana, hadap kiblat. Beginilah caranya sholat dalam kondisi tidur miring ya. Nek gak iso ngadeg lungguh, nek ora iso lungguh karo turu miring. Sampun. Nah itu caranya sholat. Lo begitu loh. Allah memberikan keringanan. Ra iso ngadeg dikon lungguh, ra iso lungguh dikongkon tidur. Lho, lah enak to. Nah nek kapan gak nglakoni sembahyang ku ya kebangetan. Kebarus, nggih. Waktunya pun saya katakan tadi paling notok ya mek 5 menit, nggih. Pemane salat subuh ya kurang gak sampai 5 menit. Pemane sembahyang ini ijen ora jamaah, tambah luwe cepet meneh.
Fa in ajaza mongko lamun apes sapa man anil ittijai saking turu miring istalqa mongko turu ngluma sapa man ala dori ing atase gigire man. Nah nek kapan model kaya iki mau wis gak iso ya kan, berarti modele turu ngluma. Lah turu ngluma beda meneh. Bedanya gimana Pak? Kalau tadi kepala berada di utara, sekarang kalau tidur terlentang itu tidak seperti tadi, tapi kepala berada di sebelah timur. Oke. Sebelah timur. Mari ngono nglumah ngene. Wa yajibu lan wajib alai ngatasé man ayarfa apa yen to ngangkat sapa man roksahu ing sirahe man bisain kelawan suwiji-wiji lias takbila supaya madhep kiblat lias takbila supaya madhep sapa man al kiblata ing kiblat biwajhi kelawan wajahe man. Lah pada kondisi kita sholat dalam tidur terlentang itu kepala kita beri sesuatu, gampangane dikai bantal apa dikai apa wae sing sekirane iso ndadekno sirahe iku mau madhep ke kiblat. Wis gak perlu dipraktekno ya, iso dibayangno wae model kados ngeten. Kepalae rada angkat supaya apa? Saged madhep ke kiblat. Iki carane salat dengan model tidur terlentang. Loh, Gusti Allah murah banget, nggae keringanan meneh. Ora iso turu miring ya wis, salat gawe model turu nglumah. Sing penting ku mau catetane apa? Sirahe sekirane iso madhep kiblat diganjel mbek apa-apa. Mbok mbek bantal tambari apa terserah. Wa ayya jelisa lan yang tolunggo sapa man liruku'i krana rukuk wa sujudi la sujud in amkana nalikane kongang hu ing mandalika apa mengkono-mengkono rukuk wa sujud fa in ajaza mongko lamun apes sapa man asara mongko awe isara sapa man biroksihi kelawan sirahe man. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa man asara mongko awe isara sapa man bi ajifaihi kelawan pira-pira pelapuk lorone pelapu eman. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa man ajra mongko nglakokno sapa man arkana sholati ing pira-pira rukune salat ala qalbihi ing atase atine man. Wa fi jami'i dzalika lan iku tetep ing dalem wa fi jami'i dzalika lan ing dalem sekabehane mengkono-mengkono salat layan kusu ora kurang min ujrati syai'in saking ganjarane suwiji-wiji. Layan kusu ora kurang apa dalik min ujrati sain saking ganjarane suwiji-wiji. Pun kula terusaken. Jadi ketika kita sholat dalam keadaan terlentang ataupun sholat dalam keadaan apa tadi tidur miring ataupun sholat dalam keadaan duduk. Wa ayya jelisa liruku nek kapan kita tidur terlentang kita rukuknya bagaimana? Harus dengan model duduk. Tidur duduk. Nggih. Tidur duduk. Nek waya rukuk duduk. Nek waya sujud duduk. Iku nek iso. Nek mampu. Nah nek kapan ra mampu piye? Fa in ajaza asara biroksihi, maka dengan kita melakukan angguan sebagai isyarah untuk melakukan ruku ataupun sujud. Pas posisi tidur terlentang gini, ruku piye? Gawe sirahe dimantukno. Nah, model ngaten. Iku ruku, balik maneh itidal. Engko nek sujud nggih ngoten. Dan di sini ada perbedaan. Nek kapan ruku iku rada sedengan oleh ndilek,
tapi nek sujud rada nemen. Artinya bahwa antara ruku dan sujud dengan kepala ini ada perbedaan. Cek mboten padha antarane ruku karo sujud. Nek sujud rada nemen, dileke. Nah, katakan kayak ngene. Pas ruku separuh begini, kemudian kalau sujud tambah nemen. Nah, seperti itu gambaran kita sholat dalam keadaan terlentang. Iya nek pas wayah ngene sehat, alhamdulillah iso sembayang normal. Pas dhewek iki wis tuwa misale, nggih to, wis nini-nini, nggih. Nah Lili misare meneh nang wis umur swidak, iku lak wis peyot kabeh to. Nggih Mbak Lili ya. Misale. Akhirnya apa? Ora iso ngadeg, turune kudu mbambek turu nglumah. Carane ngono Mbak Lili. Piye Pak? Ya nglumah nek pas ruku, nek gak iso lungguh modele karo menganggukkan kepala. Sujud juga demikian. Loh, Masya Allah. Iku lho lomane Gusti Allah. Masalah salat ojo gampangno, tapi semuanya itu mudah. Gak iso ngadeg ambek lungguh, gak iso lungguh ambek turu miring, gak iso turu miring turu nglumah. Masya Allah. Saking lomane Gusti Allah, ngerti nek menungso iku apes nggih, lemah. Makane ana tahapan. Gak iso sing normal, ya gak normal gak masalah. Ijek diterima. Bahkan ten mriku tidak berkurang sedikit pun ganjarane wong salat posisi ngadeg, posisi lungguh, posisi turu miring, posisi turu nglumah, semua pahalanya sama. Tidak ada perbedaan. Lho iki lho. Masya Allah, enake dhewek iku. Dadi ora ana perbedaane antarane salat sing normal ngadeg utawa mboten normal mboten ngadeg. Ganjarane padha. Alhamdulillah. Ana maneh solusi. Nek kapan gak iso menganggukkan kepala piye? Wis posisine wis apa ya? Wis setengah wis gak iso lapo-lapo nggih. Loroe wis nemen, ngrasakno ngangkat sirah. Ngangkat sirah wis gak iso. Ya apa carane ruku? Ya apa carane sujud? Carane kita dengan mengkedipkan pelopak mata, berkedip-kedip. Nggih. Sak kedipan kanggo ruku, sak kedipan kanggo sujud. Utawa nek apene ruku iku kedip, nek apene sujud kedip. Iku nek wis gak iso menganggukkan kepala, maka caranya dengan kita apa? Mengkedipkan mata. Lah nek kapan gak iso, Pak? Wis gak iso kedip pisan. Ya sik urip wonge. Nggih. Wonge ijek urip. Tapi lorone wis nemen. Apa ya sik wajib sembayang? Ijek wajib. Lah piye carane sembayang? Carane kita melakukan sholat dengan memperjalankan rukun-rukun sholat di dalam hati. Mergo gerakan wis ora iso karek atine tok ya wis pas takbiratul ihram berarti atine takbiratul ihram karo niat nggih. Ruku, sujud, tahiyat kabeh dilakokno ndok nggone ati. Mergo anggota tubuhne wis ora iso gerak, tapi tetap wajib sembahyang. Masya Allah, luar biasa. Wa yajuzulan menang lil qadiri keduwene wong kang kuwasa. Tegese kuwasa ngadeg. Wenang apa ayu sholat. Apa yen to salat sapa qadir anafla ing salat sunnah qaidan hale lungguh. Wa mutajian lan hale turu miring. Lakin
sawabul qaidi tetapine utawi ganjarane wong salat dengan posisi lungguh nisfu sawabil qaimi iku separone ganjarane wong salat karo ngadeg. Wa sawabul mutaji'i utawi ganjarane wong salat kale turu miring nisfu sawabil qaidi iku separone ganjarane wong salat kale lungguh. Ah iki ana perbedaane antarane salat fardu karo salat sunnah. Nek salat fardu iku mau tahapan-tahapan yang harus dilakukan ketika melakukan salat fardu. Nek salat sunnah beda. Masih kula sampean kabeh iki mampu. Mampu kaya Pak Adi iki mampu ngadeg. Salat sunnah oleh dilakoni karo model duduk. Selain duduk juga boleh dengan tidur. Padahal awake mampu ngadeg. Lapo kok ngono? Iya, mergo nglakoni salat sunnah. Hukume boleh. Oleh sampean misale bar salat maghrib pengen salat sunnah ba'diyah maghrib, sampean praktek apa? Salat dengan duduk. Boleh. Tapi apa Pak? Tapi ganjarane sing sholat dengan duduk itu separuh dari orang sholat sunnah dengan berdiri. Begitu juga sholat sunnah dengan dilakukan tidur miring itu pahalanya separuh dari orang sholat sunnah dengan model duduk. Jadi separuh dikurangi. Mergo mampu. Paham nggih? Jadi tetap sholat meskipun dalam keadaan bagaimanapun tidak ada alasan untuk meninggalkan sholat. Gelem gak gelem kudu dilakoni. Iso gak iso wajib dilakoni. Dan banyak solusi raiso ngadeg dikongkon lungguh, raiso lungguh dikongkon turu miring, raiso turu miring dikongkon turu nglumah, raiso turu nglumah karek kedip-kedip tok, ya kedip-kedip tok sembayange. Raiso kedip-kedip Pak, atine sing salat. Lho, angger nafase jek ana sek wajib salat. Kecuali nek nyawa sudah terlepas dari badan maka wajib disolati. Kok pinter sampean? Sing sembayang tanggane. Ana misale ana wong mati nah sembayang dhewe ya. Terus kok iye lak dadi viral. Nggih. Dadi viral. Di Sambiroto ada orang meninggal sholat sendiri, viral nanti. Wasalisu utawi kang kaping 3 takbiratul ikhrami iku takbiratul ikhram. Wa yata'ayanu lan dadi nyata fiha ing dalem takbiratul ihram Allahu akbar apa lafat Allahu akbar. Falatasiku mongko ora sah bi ghairi dalika kelawan liyane mengkono-mengkono Allahu akbar lil qadiri keduwene wong kang kuwasa alaihi ing atase dali. Rukun yang ketiga adalah takbiratul ihram. Tadi sudah disinggung. Saat niat, memang niat itu bersamaan dengan takbiratul ihram. Terus apa sing diucapno wayah takbiratul ihram? Nek takbiratul ihram itu hanya satu lafat, yaitu lafat Allahu Akbar. Diganti liyane iku gak oleh. Contoh misale
Sampai niki pinter bahasa Arab, diwalik akbar Allah. Ndak boleh, kudu Allahu akbar. Utawa sampean pinter bahasa Arab, Pak Akbar iku lak maha besar. Selain kata itu ada Pak, pernah diajar oleh Pak Guru. Apa? A'dhamu. Akhirnya diganti Allahu a'dhamu. Tetap meskipun artinya sama, tetap tidak boleh. Wajib Allahu akbar. Terus maneh ana keterangan, ketika mengucapkan Allahu akbar ora oleh maneh sampeyan mengucapkan dengan huruf hamzah yang ada di depan lafadz Allah, tidak boleh dibaca panjang. Contohnya piye? Allahu akbar. Ndak boleh, harus langsung Allahu akbar. Ora lagi dawakno Allahu akbar. Mergo nek cara artine a ndok ngarep didawakno iku dadi hamzah istifham. Nek istifham iku piye artine? Menjadi apakah? Tidak Allah utawi Gusti Allah mboten, tapi ana to Allahu utawi Gusti Allah akbaru iku maha gedhe, maha besar. Maka begitu artinya kalau dipanjangkan hamzah yang ada di depan lafadz Allah. Allah artinya begitu. Apakah Allah itu maha besar? Lu malah takon. Padahal takbir itu menyatakan bahwa Allah adalah Tuhan yang maha besar. Tapi kok keliru? Mergo iku mau digenti dengan memanjangkan hamzah yang ada di depan lafadz Allah. Allah tidak boleh. Langsung Allahu akbar. Juga di dalam lafadz akbar ora oleh bar, ya ora oleh. Akbar. Titik. Pun jelas nggih? Nah, kudu jelas ngono. Ora oleh digenti liyane. Apa maneh nang diterjemah? Nggih, saking fanatike wong Jawa digenti Gusti Allah ageng sangat. Waya takbir nang ngucapno ngono, tidak boleh. Itu semua juga bagi yang mampu. Nah nek gak mampu piye? Misale ana wong lagi anyaran mlebu Islam dikon ngucapno Allahu akbar nggih mboten saged. Lah terus pundi nek ngoten? Nek mampu kudu ngucapno gawe lafadz Allahu akbar. Nek gak mampu maka wal ajizu utawi wong kang apes anhu saking dzalik tegese saking takbiratul ihram Allahu akbar. Nek gak iso piye, nek gak mampu piye? Yakti mongko nekani, yakti iku nekani sapa ajiz bima kelawan barang qadara kang kuwasa sapa ajiz alai ngatasé ma. Ya wis sak mampune. Wong gak iso ngucapno Allahu akbar, diulangi ndodok ya ora iso, padahal wis wayahe manjing duhur. Nggih, saiki misale mlebu Islam waya asar. Nggih, waya asar. Akhirnya kan nek wis mlebu Islam maka wajib salat. Lah diulangi Allahu akbar gak iso, ya wis liyane Allahu akbar gak masalah. Saya ulang, nek gak mampu. Nah nek gak mampu ya iku mau digenti liyane Allahu akbar. Walau bi ghairil arabiyati, walaupun to kelawan liyane bahasa Arab. Lah kaya iku mau misale digenti liyane Allahu akbar sing difahami apa?
maknane Allahu Akbar iku sing diiso yaiku sing digawe pas waya takbiratul ihram. Sejene pas Allahu Akbar ape ruku nggih, Allahu Akbar ape sujud niku kan sunnah. Tapi Allahu Akbar pas waya takbiratul ihram iku hukume wajib. Nek gak iso digenti liyane, nek gak mampu liyane ra masalah. Pak aku mampu ya gawe iku, tak rubah tidak boleh. Bahkan nek ngerti ngucapno Allah didawakno ya gak oleh. Warabi'u utawi kang kaping papat, warabi'u utawi kang kaping papat, qiraatul Fatihati. Qiraatul Fatihati iku maca Fatihah bil basmalati kelawan basmalah fi qiyami kulli rakaatin ing dalem saben-saben ngadeke saben-saben rakaat. Wal masbuku utawi makmum masbuk yatahammaluha iku nanggung ha ing Fatihah anhu saking masbuk al imamu sapa imam ingkana lamuna ana sapa imam ahlan iku ahli litahammuli maring nanggung. Pun yang keempat, rukun sholat adalah membaca Fatihah. Baca Fatihah wajib juga dengan melibatkan basmalah. Menurut madhabi Imam Syafi'i nek maca Fatihah kok orang gawe basmalah maka sholatnya tidak sah. Tidak sah. Jadi Fatihah itu lengkap 7 ayat, yaitu termasuk basmalah. Lah itu dibaca kapan Fatihah? Fi qiyami kulli rakaatin. Di setiap rakaat salat wajib maca Fatihah. Nggih, wajib maca Fatihah. Rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat wajib maca basmalah. Ora oleh gak maca. Nek gak maca gak sah sembayange. Terkecuali lho, ana maneh masalah. Masalahe piye? Nek ana makmum masbuk. Nek ana makmum masbuk dos pundi yatahammaluha anhu al imamu Fatihah ditanggung imam. Misale ana sapa iki jenenge Mas Roni, Mas Ardi, imame wis takbir nggih, imame wis takbir, Mas Ardi tekoe telat. Sekirane tekoe Mas Ardi karo imam ape ruku iki kok misale gak cukup digawe maca Fatihah, maka itu disebut sebagai makmum masbuk. Saya ulang ya, makmum masbuk itu siapa sih? Yaitu orang yang terlambat jamaah dan ketika imam mau ruku dengan makmum yang baru datang tadi tidak cukup waktu untuk membaca Fatihah, maka hukumnya adalah makmum masbuk. Baca Fatihahnya ditanggung oleh imam. Berarti makmum masbuk wis gak usah maca Fatihah. Jelas? Paham? Iku nek makmum masbuk. Wa yajibulan wajib tartibul Fatihati apa ngurut-ngurutno Fatihah. Maca Fatihah kudu urut, nggih. Ora oleh mari maca alhamdulillahirabbil alamin ihdinas siratal mustaqim arrahmanir rahim di apa wolak-walik.
domane pinter macane, tidak boleh dilakukan seperti itu ketika melakukan sholat. Wa muwalatuha lan nuli-nuline Fatihah termasuk kudu langsung, ora oleh gejeda. Mari maca bismillahirrahmanirrahim leren suwi mbok lapo mbok ngopi mbok apa nggih dijeda tidak boleh juga, harus langsung. Nah iku wa tajwidu hurufiha lan wajib maneh tajwidu hurufiha apa maca tajwide hurufe Fatihah. Jadi bagusi oleh maca hurufe ten nggone Fatihah. Makharijul hurufe didandani ditepakno. Hak ya diwaca hak, kha ya diwaca kha, sin ya diwaca sin. Makane kudu ngaji, kudu belajar. Ora kok ora gelem belajar, kudu belajar. Wa muraatu tasdidatiha lan ngreksa pira-pira tasdide Fatihah, termasuk nggone Fatihah iku ana tasdid-tasdide, ora oleh ditinggalno. Misale ihdinas siratal, nah di situ ada tasdid juga nggak boleh ihdina terus sirotol, nggak boleh, kudu ihdinas sirotol. Nah itu termasuk menjaga tasdidnya Fatihah. Waman iki beda maneh. Waman utahe sapane wong ajaza iku apes sapa man anil Fatihah saking Fatihah. Nah nek kapan ana wong Islam Fatihah ora iso, wis ora paham belas, ora iso belas maca Fatihah gak mampu. Ya apa? Apa dheweke sembayang apa gak sembayang? Tetep sembayang. Senajan to gak iso maca Fatihah. Lah terus piye, Pak? Qara'a mongko maca sapa man badlaha ing gentine Fatihah sab'a ayatin ing 7 pira-pira ayat minal Qur'ani saking Qur'an. Ya wis nek gak iso Fatihah digenti liyane Fatihah. Pokok ayat Qur'an. Krana kulino tahlilan sehingga sing diwaca kul a'udzu birabbin nas. Isoi kul a'udzu birabbin nas, ya wis kul a'udzu birabbin nas. Ya, oleh dicampur-campur juga pokok pitung ayat kanggo gentine Fatihah. Nek kapan pancen gak iso Fatihah. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa man anil Quran saking Quran ata mongko nekani sapa man bisa berarti anwain kelawan 7 pira-pira warna minadzikri saking dzikir. Nah nek kapan Fatihah gak iso liyane Fatihah kul a'udzu birabbin nas gak iso, kul a'udzu birabbil falaq gak iso, kulhu ya ora iso. Piye? Maka boleh diganti dengan membaca dzikir. Nggih, maca dzikir. Dikir apa, Pak? Ya saisoe. Misale subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Maca ngono gentine Fatihah boleh bagi yang tidak mampu baca Fatihah. Tadi urut-urutane ngoten, gak iso Fatihah liyane Fatihah pokok 7 ayat. Gak iso liyane Fatihah 7 ayat digenti dzikir. Pokok ojo sampai gewe alasan, Pak aku wis gak iso Fatihah, nek ngono aku wis gak sembayang, gak boleh alasan seperti itu. Karena ada solusi. Fa'in ajaza terakhir. Fa'in ajaza mongko lamun apes sapa man ani dzikri saking dzikir waqafa mongko ngadeg sapa man sakitan hale meneng biqadriya kelawan kira-kirane Fatihah. Lah misale dzikir ya ora iso, subhanallah ya ora iso, alhamdulillah ya ora iso, piye sembayange? Ya wis meneng wae.
ngadeg ambek meneng. Kira-kira Fatihah mari, ya wis mari Fatihah. Ora ngucapno apa-apa, ora apa-apa. Nek memang gak mampu. Lah begitulah caranya sampeyan ketika membaca Fatihah. Ada solusi-solusi. Catatan walayatarajamu lan ojo nerjemah sapa man anha saking Fatihah. Sing penting Fatihah ojo diterjemah. Nggih. Ojo diterjemah. Ada beberapa solusi yang harus dilakukan seperti urutan-urutan tadi. Mudah-mudahan ini meskipun tidak tuntas tapi memberikan kemanfaatan kepada kita semuanya. Allahumma amin. Mohon maaf karena waktu terbatas. Pertemuan ini kita akhiri mulai awal, mulai pertemuan pertama hingga hari ini. Bila ada hal yang kurang berkenan, saya secara pribadi mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.